Amasapen in ka channel hin ve a viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Ka channel hin ve a subscriber nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh diuvin amasa in temna kahin nei in ahi. Hiche thusim a min hung kimang ho hi akibah a pi ana um kha ahi jongle, ina hetthem diuvin amasan hetthem nau kahin ngeh masan ahi. Tuni thusim a hin, nu le pa thusei ngai hi vangphatna ahin, nu le pa thusei ngailou vang hi nikhat le kisih tei ding ahi ti hi thusim khat a kon na sei diu ahi. Khosung khat a hin, nupa ni hin chapa pasal khat le chanu numei ni anei lhonin ahi. Achate ni numei teni chu alenjo nu chu Kikim ahin, aneojo nu chu Chongboi akitin ahi. Nupa teni in jong achate thum chu genthei tah in ahin vahvah lhonin ahile, amaho ucha thum jong nungah gollhang lhingset jinei thei ahung hi gam tauvin ahi. Hitichun phat chomkhat jouvin amaho ucha thum in jong ji ahin nei gam tauvin, numei teni jong ji anei lhon phat in, khochom cheh in ajinei lhonin, kimuto louvin acheng lhon tan ahi. Hitichun kimuto thei talouvin aum lhon tan. Phat chomkhat jouvin amani uchan jong nao ahin nei gel lhon tai. Alenjo nu Kikim hin chapa khat anei in, amin chu Sasang ahin, anaonu aneojo nu Chongboi in chanu khat anei in, achanu min chu Neisi asah in ahi. Kikim le Chongboi hi mun chom cheh a um ahi lhon jeh chun, anao nei lhon thu jong khatcha akiseipeh to thei lhon pon, he jong akiheto thei lhon tapon ahi. Hitichun kum tampi le phat tampi anao lhon chu ahin kivahvah lhonin ahile, Sasang le Neisi jong nungah gollhang ahung hi lhon tan. Sasang jong gollhang ahung hi phat in, anu le apa thusei jong mang behseh louvin, ija jong gel behseh louvin, ama deidan le ama nopsahna hinkho ahin mang pan tan ahi. Neisi vang anu le apa thusei ngai tah ahin, anu le apan jong alungset in ahomtho lheh ji lhonin ahi. Neisi in jong anu le apa chu alungset in angai mama jin ahi. Nikhat Sasang jong aloite toh ju adon un, nomsa tah in hinkho amangin, nilhah khojin koncha hin a in uva agalon lut tho tan ahile, apa jong alunghang val in achapa chu ajep tan ahile, achapa Sasang jong jukham ahi jeh chun, ipi jeh a kapan eijep ham ti geldoh louvin, apa chu alethuh in athanei sun chun akibutpi tan ahile, apa jong thalhom ahitah jeh chun achapan akibutpi chu alel lheh jengin, hiphat chun ajinu Kikim in jong achapa Sasang chu akaidoh in, habeh in abengpoh lah lah in, hitin achapa koma chun aseitai. Vo michavai, nu le pa thu ngailou, najahcha lou a, napa nakibutpi ngam ham? Genthei tah a kahin vah lhon a, nahung let phat a hitia kisa nahim? Vo mijum mo, tin haphoh in aphoh in, Sasang jong lon dehduh in a room lam akijot in aimu tan ahi. Sasang jong itobanga anu le apan ahil a, apho pho ji lhon vangin, ama vang nu thusei ngailou, pa thusei ngailou ahi jeh chun Pathen jong ahepha pon, ama nopsahna le ama lunggel bou chu adih le aphan agel in, khonunga ipi ahung chan ding jong kihet phah louvin, nomsa tah in hinkho amang jingin ahi. Anu le apan vang chapa khat seh a anei lhon ahi jeh chun, itobang in kingolsah jongle achapa lhon din taona amang jing lhonin ahi. Nilhah khat anu le apan taona aman pet laitah in, Sasang jong chu jukham pumin insunga ahung kisen lut tho in, insung chun akitom tom tan ahi. Anu le apa jong ahung tao chai lhon phat chun, anun jong achapa Sasang koma chun hitin aseiyin, Boi, ipi dinga ju nadon a hitia hi kham puma insunga nahung valut ji a nakitom tom ji ham? Boi, ju nadon nga inlang kisem phat ding gel tan. Hitia hi na um le koima vet nom nahung chan lou ding. Khonung le kahilna hi nahin geldoh teng nahung kisihna sang ding ahi. Boi, nanun kahilna hi mang in o, tin aseiyin ahile achapa Sasang in jong anun ahilna chu jana vacha ham abahsah in lunghang tah in anu chu hitin ahoutai. Ka ju don chu nang kama kadon hilou, nang pho maimai a hing ding jong kahilou. Heno, tukal ka ju don ding jahda tahih in. Nang hil jong kangaipoi, ase apha kakihet nai, tin anu chu isah lou tah chun ahou tan ahi. Nikhat agamsung uva amaho area sunga kichep golseh khat aumin, hichea chun Sasang le aloi ho jong akichem ho ve ding chun ache tauvin ahi. Hibang chun Neisi jong hiche sports a ding chun aloi ho toh agache uvin ahi. Sasang le aloi ho jong kipasal sah tah chun lampi a chun ju adon pauvin, khamphel le mengphel in achena diu chu agalhung tauvin ahi. Hitichun akichem ding ho jong thanom tah in ahung kichem pan tauvin, Sasang le aloi ho jong nungah hoi khat tou kimu ding ham tin akichem ho avet pum uva chun nungah jong ave jing uvin ahile, Sasang chun agal lang uva Neisi kitinu chu ahin kimudoh tan. Aman jong mitphe louhel chun achuti vetvet jeng tan ahile, hoi chu ahin sa lheh jengin aguhthim chun ahin lungset pai tan ahi. Sasang le aloi ho jong Neisi te ho loi kom langa chun agache tauvin, hitichun amun agalhun phat uvin Sasang in jong Neisi chu ama dinga anaonu asopi ana hi lam hepha louvin Neisi chu ahin jol pan tai. Hitichun phat sot thim chu Neisi chu ahin jol jol tan ahile, Neisi in jong Sasang chu aupa ahi lam ahet lou jeh chun Sasang chu akhop man in amoh noppi tan ahi. Hitichun Sasang le Neisi in anu teni ucha sungkhat peng ana hi lhon lam hepha louvin, kilungset hinkho nomtah in ahin mang pan lhon tan ahi. Sasang jong aju don ho ngadih louvin akhoh cheh cheh in, anu le apa sei jong ngai louvin aum jingin ahi. Sasang jong alungset nu asopinu Neisi koma ache ji teng mi phatah bangin aum jin, ju don lou bangin aum jin ahi. Neisi in jong mi phatah in agel in, hijeh chun aman jong Sasang chu alungset cheh cheh jeng jin ahi. Hinlah Sasang vang Neisi toh aumkhom lou teng vet thei jong ahi kit ji pon. Jukham pumin akho u alut jin, a insung u alut teng kitoma kong le bel poh lah lah a alha tilou chu ama dinga bol ding dang aum ji pon ahi. Anu le apan jong phat jousen ahil toh apho toh Pathen thu ho ahil ji lhonin, hinlah Sasang vang milou chal tah khat ana hi jeh chun, anu le apan ipi aseipeh ji lhon vangin, alungsung kitia anu le apa thusei alut ji pon ahi. Langkhat a Neisi jong Sasang in nisih tobanga akimutopi jing phat chun, Neisi jong anu le apa toh jong deibang tah in phat amang khom thei ji tapon ahi. Hibanga seingai, anu toh apa toh umkhom jing nu chu Sasang toh kilungset hinkho ahin man phat in, nidanga ahinkho man dan toh ahung kikhel lheh tan. Hitia Neisi ahung um jing phat chun anu le apan jong ginmona khat ahin nei lhon tan. Hijeh chun amani nupan jong achanu lhon Neisi chu ahin khol pan lhon tan ahile, ajo jona in Sasang kitipa toh akilungset lhon thu ahin hedoh lhon tan ahi. Nilhah khat anun achanu Neisi chu hitin adong lhon tai. Boinu, tulai hi ipi nachan a, in a jong behman louva um nahim? Nidang toh nabang tapoi, koiham phat jousea nakimutopi jing chu, tin adongin ahile, achanu Neisi in jong anu jah a chun, kaloi ho ahi bouve henu, tin aseiyin, ama jong room langa ache ding akigot le, apan jong, Boinu, khongai tadin, ati paipai in, tulai na umchan kadeilou ahi ong, kicheh thei in, tin aseiyin ahile, Neisi jong pao talouvin thipbeh in a room lamin ache pai tai. Neisi jong akigel jin, hitia ka um um le kapan eihin jep tei ding ahi ti akihet tah jeh in, alungset a upa Sasang in kimuto dinga ahin kou teng jongle ache louna ahung tam jo ji tan ahi. Hitia Sasang in Neisi akoudoh thei ji lou phat chun ama jong alunghang tan. Hijeh chun Neisi kichat chatna ding le ahung doh teitei na ding chun message in ajat jat a thu athot jin ahi. Neisi jong Sasang koma che deh ji louvin, Sasang message ho chu reply abol jin, niseh a aboi jing dan in akisei jingin ahi. Sasang jong Neisi toh akimuto theilou phat in, lungna kisa val in, alungmonna ju chu nidanga sangin aha don cheh cheh tan ahi. Hitichun nidanga insung kisen lut tho ji pa chun, tun vang aleng hinan ahung san cheh cheh phat in, anu le apan leitol a pat in agapui tho ji lhon tan ahi. Anu le apan jong achapa lhon in ju adon a kingolsah tah hinkho ahin man jing phat chun, amani nupan jong sei ding le ahilna ji, aphona ji jing jong ahe lhon chom tapon, amoh vet tho ji lhon tan ahi. Hitia Sasang in ju adon jing a, anu le apan jong hilna thei chan le phona thei chan a ahil lhon a, apho jing lhon vangin Sasang chu angai ngai ahi jingin, akhosung miten jong Sasang chu mihem in jong agel tapouvin, mi abang khat in anu le apa lungset man un Sasang chu kithidoh le anu le apa dinga jong nom jonte, tia sei jong aumda tapouvin ahi. Sasang la niseh le akhoh cheh cheh jeng tan, akilungsetpi nu la asopi ahi lam hephalouvin, alungsetna ahung sang cheh cheh kit in, kichenpi jeng ding bou chu agel kit tan ahi. Langkhat a Neisin jong Sasang chu ahin ngai cheh cheh in, lung jong ahin lungset mong mong tan ahi. Nikhat Sasang in aloi khat akipuijin Neisi toh kimuto dingin Neisi te kho lama chun khamphel in ache lhon tan. Neisi te kho apah lhon ding konin amani jong akinga lhon in, Sasang chun Neisi chu akol abol in akou tan ahile, Neisin jong a-u Sang chu amu nom val tah jeh chun anu le apa hetlou kah chan Sasang komin ache tai. Neisi jong agalhun phat chun Sasang jukham thim chun ana oimo in hitin asei tai. Ipi dia hibanga hung gei nahi ham? tin adong tai. Neisin jong, kaboi chu la, nang toh kimuto ding gel jeh a kanu le kapa hetlouva thipbeh a kahung ahi, nei oimo hih in, tin asei in ahile, Sasang jukham nahna chun hitin adong kit in, tulai ipi dia kahin kou seh le boina ngen sei nahi ham? Koi ham kalungset toh eisuboi a kahetdoh nikho kho le katha ding ahi, tin aga sei in ahile, Neisin jong a-upa Sasang kom chun hitin asei kit in, He-u Sang, nagel chu nagel khel ahi, tin asei pai in, He-u, ju nadon ji ham o? Ju gim nanam e, kaden, kada val jeng e, tin asei in ahile, Sasang jong akham vang chun akilep kit in, Neisi koma chun, E, kadon ji lou pi chu nao. Mo a, tuni anopna dia kaloipa toh kahin don hi bou chu. Tukal don tahih ve tang. Kanao hi kangai ji dan chu o, tin Neisi bing chu aga koi in ahile, Neisi jong alunghan thim jeh chun Sasang khut chu aphe lhah peh in, He-u, ken la mi phatah in kana gel in, hitobang bep chu nahi ham o, tin akap tan ahi. Chomkhat jouvin Sasang jong ahung limdoh tan, hiphat chun Neisi jah chun, Nao, ipi dia nakap ham, tukal ju kadon lou ding te. Sorry, nei ngaidam o na, tin Neisi koma chun ngaidam akithum tan. Neisi in jong alungsetpa Sasang chu akham amu akhatveina ahi jeh chun, ngaidam lou ding chu nom asapon, hijeh chun Sasang chu angaidam in, chule avel a ju adon lou dingin aseipeh in ahi. Hitichun Neisi jong a inlang uva akile pai tan ahi. Neisi chedoh jouvin Sasang le aloipa jong akholang uvin ache kit lhon tan. Amani jong ju don jing ahi lhon jeh chun, ju kijohna in khat a lut kit lhon tan. Hitichun khamphel in Sasang jong a in tolchan u chu anah anah in agalhung jouvin, aman jong anu le apa chu aga kouvin, He nu, he pa, tin anu le apa chu akou chaichai chun, a in tol uva chun jong kikap lha bangin alum den tan ahi. Chomkhat jouvin anu jong alunghang tah in ahung doh in achapa chu akai dingin a insunga chun alutpi tan ahi. Anun jong asutheng in alupna in agalupsah tan ahi. Hiche jan chun anu jong achapa ding chun mitlhi long pum in taona amang kit tan ahi. Jingkho ahung vah in Sasang jong akithou tan, chule anu le apan jong kamdam onem in ahil lhon in, Sasang vang chu kamchang khat in jong apao pon. Ahinlah anu le apan ahilna aphona lhon chu ahin khop phat chun anu le apa chu aloi ho abahsah in asen thip tho jeng tan ahi. An ho ahin ne jou un, Sasang jong insung dalhan ajong ajel a vah dingin akipatdoh kit tan ahi. Hichun anun, Boipu, napot jongle in hung kile vah in lang, ju hin don tahih in o, tin aga sei in ahile, Sasang jong alunghang in, Kahung nom phat phat le hung nang e, nang sei ding aumpoi, tin lunghang tah chun apotdoh tan ahi. Hitichun Sasang chu in a natoh ding helouvin, nomsa tah in gollhang hinkho chu amangin, sun nilhum lhum in aloi agol toh avah leuvin, jan lam tah le a in u jukham pum in agalut jin ahi. Langkhat a Neisi jong anu le apan Sasang chu itobang mi ham, koicha koina ham ti ho adong lhon in, chule Sasang jong amu nom lhon thu asei lhon in, khatvei beh in a ahin pui dingin achanu lhon Neisi koma chun aseipeh lhon tan ahi. Hibang chun Neisi in jong nikhat Sasang chu a in uva pui ding atin, ahinla Sasang chu jukham jing le nu seipa sei ngailou ana hi jeh chun Neisi te in a che ding chu anom pon, hinlah Neisi in akou kou phat chun ama jong Neisi te in a chun Neisi toh chun ache lhon tai. Amani jong agalhun lhon phat in Sasang jong jukham ahi jeh chun akitim nahna in akham lou bangin aumin, chule Neisi nu le pa kom chun mi phatah dan in aumin ahi. Hichun Neisi nu le pan jong koicha koinao nahi ham, namin ipi ham ti ho chu adong lhon tan. Sasang in jong amin le aumna ho, chule anu le apa min ho chu asei tan ahile, Neisi nun jong Sasang jah a chun, Sang, nanu min chu Kikim natim, tin aledoh kit in, Sasang in jong, Hinge henu, Kikim ahi, tin ale donbut in. Hichun Sasang in jong anu le apa lim chu Neisi nu chu avetsah in ahile, Neisi nu jong akaden jengin, ima seilouvin athip chet jeng tan ahi. Chomkhat jouvin achanu Neisi chun anu chu aga khoijin, Henu, ipi nati ham? tin adongin ahile, anun jong, Ima katipoi boi, kalung hung vaithim ahi bouve, tin aseiyin, aman jong achanu toh kilungset a chu aunu Kikim chapa ahi chu ahedoh tan, lungkhamnan adim pan tan ahi. Chomkhat akihoulim jouvin Sasang jong che kit ding akigo tan, Neisin jong khohe phalou tah in Sasang chu lampi chan kipah tah in agathah in ahi. Jan ahung hi phat in Neisi nun jong achanu Neisi chu akouvin, Sasang nu le ama sopi khat, sungkhat peng ahi lhon dan chu aseipeh in, chule Neisi in akilungsetpi jong chu aupa ahi dan ho le akilungset thei ding le akicheng thei ding ahi lhon lou dan ho chu phatah in aseipeh tan ahi. Neisin jong hiche thu ahet phat chun, jum le jachatnan adimin room lamin alhai phei loi chel in, hakan agakap tan ahi. Hiche lai hetthei khat chu Sasang le Neisi jong mo oimo thei hikit lhon pon. Anu teniu hi ucha ana hi lhon jongle, aji nei jou lhon a pat a kiheto theilouva um ahi lhonin, cha anei lhon jong kiseipeh to thei lhon lou ahi. Ajeh chu kijahmatna ding mobile phone jeng jong ana umlou ahin, nei jong ana nei jou lou ahi. Aji nei jou lhon a bou mobile phone ho ahin nei bep lhon ahi. Hiti chu ahi jeh a chu Sasang le Neisi jong kiheto lhon lou ana hi. Neisi jong a u Sang chu khen ding agel ji le ana lungset tahtah ana hi tah jeh chun, ucha ahi lhon vang chun amoh khen jou tapon. Hiti chun aman jong ipi hijongle ka u Sang in jong ahin het ding alampipi hung um nante tin akigel lha tai. Sasang jong abol ngai bangin khamthet in jan lam tah in a in u agavah lut kit tan. Anun jong in tol a pat in agapui kit tan ahi. Hiche jan hin apan jong achapa chu habol in abolchah in, lunghang tah in achapa chu hitin ahou tai. Chapa chavai, thingko songko a hung peng nahi ham? Nanu toh kajumna ding nabol dohdoh jeng hi, tujan mama in, in nadalhah ding ahi, tin achapa chu anodoh got tan ahile, Kikim in jong ajipa kom chun, ichapa aphamo ahile, in dalhah a hoilai suhen tia nanodoh jeng ham, tin achapa chu phatah in, lungneng tah in ahilin, alupna langin agathah lut tan ahi. Jingkah ahi phat in Neisin jong a u Sang chu phone abol in, Sasang a imut nalai jeh chun ahepha pon. Hiche phat chun anun jong achapa Sasang phone chu agalan, Hello, koi nahi ham o, tin agah dongin, Neisi in jong, Kei Neisi kahi e, koi nahi ham, tin agah le donbut kit in ahile, Sasang nun jong, Sasang nu kahi, Sasang akithou naipoi, tin aseiyin. Hiphat chun Neisin jong, Henu Len, kanun nahoupi nom e, tin agah seiyin ahile, Sasang nu jong alungdong jap jengin, chomkhat set akingaiton ahile, Neisi nun jong, Hello, Heukim, nadam jing hinam? tin ahin seiyin ahile, Sasang nun jong anaonu Chongboi ahi chu ahin hedoh tan, hiti chun amani ucha dinga aji nei jou lhon a pat a ahung kihou lhonna, ahung kihetto lhonna amasapen ana hi jeh chun, akipa val jeh in akapdoh gel lhon tan. Hiti chun kipah tah in chomkhat setpi akihou lhon tan ahi. Chomkhat jouvin Sasang jong ahung kithouvin anu kom chun, Henu, ajo a nakihoupi chu koi ham? tin adongin, anun jong, Boi, nanu Chongboi hi chula, kei noiya lele hi chu, itin nahet lou ham? Neisi toh nakihou ji hilou ong, tin achapa chu adongin ahi. Achapa Sasang jong ju kham teng akihatsah a kipasalsah lheh ji vang chun hiche thu ahin het chun angoi deh jeng tan ahi. Sasang in jong Neisi chu anu neocha ahi chu ahin hedoh tan, ahinlah ana kilungsetna lhon ana sot tah jeh chun khen ding chu agel thei deh tapoi. Langkhat a Neisi jong anu le apan Sasang toh suhkhen tei ding ago lhonin, hijeh chun Sasang toh jong akimutosah nom lhon tapon ahi. Nikhat chu Neisi in Sasang chu akimutopi din akouvin, Sasang jong aloi khat toh khamphel in ju adon lhonin Neisi toh kimuto ding chun ache lhon tan ahi. Amaho jong akimuto tauvin, Neisi in jong a u Sang koma chun kikhen ding thu ho le akicheng thei ahi lhon lou dan ho chu asei tan ahi. Ahinlah Sasang chu jukham ahi jeh chun Neisi thusei chu agel thei pon, Neisi koma chun hitin asei tai. Lungsetnan jolal anei lou pi a, lungsetnan sopi sopi lou agel poi. Nei khen le kakitha deh ahi tin, khamphel chun aseitan ahi. Neisin jong ana lungset mongmong ahijeh chun khen ding chu ahahsa thim jengin, ahinlah akichen lhon jongle avangset lhon le cha le nao neilouva aum lhon ding ahet jeh in Sasang koma chun alunggel ho chu aban seitan ahile, Sasang in jong hiche ho chu imachan agelpon, anaonu Neisi chu kijampi jeng ding ahin gotan ahi. Hiche phat chun Neisin jong Sasang chu habeh in abengin akapum chun a inlang uvin ajamtan ahi. Sasang jong alunghang lheh in nikhat le kichenpi thotho dingin akigel in aloipa chutoh akholang uvin ache kit lhon tan ahi. Jan lamtah in Sasang jong jukham pum le lunghang tah chun a in u agalvah lut kit tan ahile, anu jong alunghang behseh in achapa chu ana beng savet vut jengin lunghang tah chun hitin aseitai. Vo jong mingol, nanu le napa hi tha ding nagot ham? Kajah acha behseh jeng e. Nathu kana jah hi chu ong. Kon anu neocha te akichenpi nahet a, Neisi chu kijampi dinga nahin got ham? Jong mingol, tin achapa chu ana phoh tan ahi. Hiche a anun ana het thei dan chu ahile, Neisi ajam a in agalhun phat chun anun jong thu ana doh le, Neisin jong a u Sangin akijampi got thu ho chu anu koma asei a chu, anun a unu Kikim koma chu ana seipeh son kit ahi. Jingkho ahung vah in Kikim jong achapa Sasang chu phatah in thu ahil kit in, Neisi toh akilungset thei le akicheng thei ahi lhon lou dan chu phatah in aseipeh in, hitia anu sopinu chate toh kicheng ho avangse nom uve ti ho chu phatah in achapa chu aseipeh in ahi. Ahinla Sasang chu nu sei pa sei ngailou, nu thu pa thu nunglou ahijeh chun anu thusei ho chu khatcha angaipeh pon. Anu jah chun hitin asei e, Neisi toh nei kichensah lou le kakitha ding ahi. Kikhenpi dinga kakilungsetpi ahipon, nei jadah hih un. Tuni mama a kahin kipui ding ahi, tin lunghang tah chun aseiyin apot paipai tan ahi. Anun jong, nangol ngol toh chun hin bol tah bah in nate, kasei nangailou le nakisih nasang ding ahi o, tin hasei in agah sei kit in ahi. Sasang in jong Neisi chu kipui ding ati jeh chun aloimi ni chu ju adonpin aloi teni kom chun Neisi akipui got thu chu aseiyin, hitichun amaho thum jong chu Neisi pui dingin akinopto tauvin ahi. Nilhah lamtah in Sasang in jong aloi teni chu akipuiyin Neisi te kho lama chun achepi tai. Amaho jong Neisi te kho aphah diu konin akingauvin, Sasang in jong Neisi chu akolin, thukhoh tah sei ding bangin akoukou tan. Neisin jong, kahung lou ding ahi, nasei nom um le in a hung inlang, hung seiyin, tin phone chu athapeh tan ahile, Sasang jong ju akham toh ahile, alunghang cheh cheh jengin Neisi chu avel velin achuti koukou jeng tan ahile, ajo jonan Neisin jong akhop val phat chun, ipi hile kichepeh jeng hen, tin Sasang kom chun ache tan ahi. Hichun Neisin jong, He u, ipi nasei got nalai ham? Thil jouse kaseipeh sa le nahetsa hitalou ham? He nu ten jong naumchan heleu alung u na ding ahi, najukham kham toh kache e, jachatna um vale, tin aseiyin, in langa che ding akigot ahile, Sasang in jong Neisi chu akhamin, aji dinga kipui ding ati tan ahile, Neisi jong itobanga akitoma jam ding ati vang chun, numei tha le pasal tha chu kibang lou ahijeh chun, akitom doh jou pon. Hiphat chun anop lou sasa chun Sasang in aji dingin anu neo chanu Neisi chu akipuiyin akichenpi tan ahi. Mi jousen Sasang umchan le athilbol chu koiman a-oi pon. Chule Sasang jong aju don ho ngadih louvin, jukham pumin in agavah lut jingin, ajinu Neisi chu khut thah lhaonan amang jin ahi. Neisin jong athoh lel val ji teng, a in lang uva kinungle kit ding agel jin ahinlah, kijum a kijum ngal ta, tin kinungle louvin aum kit jin ahi. Hitichun kum le lha, phat le nikho jong ahung kikhelin, ahinlah Sasang le Neisi in cha kiti himhim anei thei lhon tapon ahi. Hitia akum kuma cha nei thei louva aum jing lhon phat chun, min Sasang chu asei ngai lou ga aneh ahi, tin bou agel uvin, chule Neisi jong a in lang uvin, anu le apa komin akinungle lo tan ahi. Phat chomkhat jouvin Neisi chu mi phatah le mi haosatah khat hin aji dingin akichenpi tan ahi. Langkhat a Sasang chu anu le apan ahin thisan tan. Hitichun nu bei pa bei jin aum lo tan ahi. Nikhat achangseh a aum pet in anu toh apa dam laiya anop nop a ana houna ho le aumchan akhanchan ho chu agel gel in ahile anu le apa thusei ana ngailou ho chu ahung kisih in, hiphat chun anu le apa lhan in ache in hitin agasei tai. Henu, nasei ana ngai hileng, hibang lom hin vangse pong e. He nu, nei ngaidam in, he pa, nei ngaidam lhon in, atin anu le apa lhan chunga chun aga kap jah jah jeng tan ahi. Hitichun anu le apa lhan chu dalha nom talouvin anu le apa lhan koma chun atouvin, phat chesa a aphat louna ho le anu le apa isah lou tah a ana bolna ho chu akisih in akap tan ahi. Thusim chu hichan chun akichai tai. Tunia eiho dinga kihilna thei chu ipi ham itile, khonunga kisih louna dingin inu ipa damsung petcha a inu ipa lungdei le inu ipa thusei ngai hi eima vangphatna ahin, chule thusima kimu banga Sasang chu anu le apa sei ngailou ahi jeh a khonunga akisih vanga apanna umlou ahitai. Hiche thusim ngai ho jouse Pathen in nalungsung cheh uvin ase apha nahin hilchen tauhen. Nabonchauvin umnom un lang, mangpha.